Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya koumi fonnar boardor torfóttun uggwá Rohingya koumore nosihot hísabe uggwá torona loi pec gora zaibo onorar muúntu. Torona wá cúru óiye de last foijjonto fúno de óite gele emon ar itminanor sáte. One buzí fariban, ere ki óite sar de yián. Toronat mazé monot gorí dibo, nizor fuain sóindore keén gora foribo, nizor bibi baiccáre keén gorí sola foribo, iín foijjonto tuli diyum toronar fúañre. Tóile añárar fúañre aiyé de óite gele onora torona wáre fúnit fariban. Ar fúniyóre baade onottún torona wá gom laiggé de óite gele dusra dusra báiyaindor hañsé foóñsai dibálla aros gora zar. Tóile añára torona wáre cúru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya Baluhali uánor mazé Mahada Abi Bakkar Siddik roziyallahu taala anhur madrasar mazé kelas asé de, er bútottun uggwá kelasor mazé añára Rohingya koumi fonnar boardor torfóttun añárar báiyainde kessú hotá hoibo ziya, hás gorí Rohingya fonnar sombonde onora saiyóre fúniyóre tarár laká dua goríba de diya. Bái, onottún ki hotá mone hoór hoi fariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Rohingya koumor kessú hoibar age asé, Allah taalar cúkuriya baade Maulana Hanif sáb huzuror cúkuriya gorír. Rohingya koumolla furana tarik ókkol ar Kuran hádis buzí óite moro fan netti goro bala ham. Esar dina duniyat buzí zoro bala nam. Esar dina duniyat buzí zoro bala nam. Buddí óite moro fan netti goro bala ham. Esar dina duniyat buzí zoro bala nam. Esar dina duniyat buzí zoro bala nam. Fonna beci foriba, leka fora cíkiba. Fonna sára tákile din duniyai haraiba. Fonna sára tákile din duniyai haraiba. Buddí óite moro fan netti goro bala ham. Esar dina duniyat buzí zoro bala nam. Esar dina duniyat buzí zoro bala nam. Buzí zeçé zaiba zo, Allah Rosul tuaiyó. Siddí óibo fottí ham, Allah zodi razi ó. Siddí óibo fottí ham, Allah zodi razi ó. Buddí óite moro fan netti goro bala ham. Esar dina duniyat buzí zoro bala nam. Esar dina duniyat buzí zoro bala nam. Fonna beci foriba, leka fora cíkiba. Fonna sára tákile din duniyai haraiba. Fonna sára tákile nizor koumor sinno no faiba. Fonna sára tákile nizor koumor sinno no faiba. Buddí óite moro fan netti goro bala ham. Esar dina duniyat buzí zoro bala nam. Fonnar zattu diyan nai, tattu hono giyan nai. Ende soler firerte, kintu asol foran nai. Ende soler firerte, kintu asol foran nai. Buddí óite moro fan netti goro bala ham. Esar dina duniyat buzí zoro bala nam. Esar dina duniyat buzí zoro bala nam.